Кендук Рачевер, Сетегули, Тюркия, Хеннена, Гардевин, Итабан, Уанна, Бихиги, Бир, Неделя, Устата, Таксувака, Ганамбаран, Ахтаспитча, Бигунде, Юлевитин, Сагалубут, Бихиха, Хайюя, Ватсаптер, Келеллер, Хайюя, Бигун, Таксагат, Туаден, Кердик, Этергетин, Агала, Бихиги, Олус, Веревит, Астанабут. Кендук Рачевер, Бутугар, Кендук Рачевер, Бутирихиха, Истинг, Эгардубулухтун, Уанна, Бигунги, Биревитин, Кетюпеке, Куренгут, Эти Бихиги, Эрде, Хеттен, Харбупукурдук, Бу, Бихиги, Харчина, Сатан, Табату, Ханига, Тихебилиле, Ахпити, Итенне, Бебит, Перюлях пяти. Он гимн я санартен суриенгут котыхатен сэб. Телепемит нюмердере улари баттар. Окордук агас тогусы сонтю дик кюсет тон тогус сурбеккел тони кидиен биеге ватсап. Нюмербит блиген экрангутыгар кюрюхтуд. Оно таханан тюрденикки вонтюд отут агас тен биеге студиевит нюмере. Тюрденикки отут агас тогухан сеттиен. Ити кор бир неделе игром на кюсеп. Тюрденикки отут агас тогухан сеттиен нюмерге херингит биагас аналаргатан он биегел жеттер бутер итуларгатан биреқатан септиен. Энарабут. Дегонна үгас курду борулу хиджерсон нартан сағылыбыт. Айсен Николаев үс тоннаттан үйеге уюктақ транспорт өлөнені турур мостанын айныра төлүбүрдек болу септиен. Этер билеген саха серегер өлөнені турур бир де моста суа харай бир Асетроватағы моста Иркутске облыгыр бар. Мостаны тутуутун лете 10 миллиард сокко байынан сын алынар. Бу объект үс федеральный маршруту темир солу өрүс онна салгын транспорын итенне масына үс регионнағы солун түмеребит. Ол түмегер регионга тахагахы тахы кеймейін сылгы 6 миллион тоннаға деретерде. Бұтуғынан Айсен Николаев аспыт күндерге Сочығы болбыт инвестиционный форум етінен сұрынылыстырға бербит интервью тігер етінерді. Онын тон эгеме бағы саналақ болақытына бұтуғынан ватсапы тігер сөре оқытын сөп, осынан бұл мосты тұтылылан төлібірдәқ мосты болара эгеге ханаты қайдалай. Оны эме сөре арын. Токсуни магнеги күніттен сағылан саха сірегер бастықы түребіт оғоға әбетер ите ұлбыт оғоларуғар тиінден олыру алын кәмейттен 2 төгіл әлбәқ бір кемнәк түлібір олықтан орын туғынан ұяқ тағыста. Бу оттын 2 соғоға регионнағы ия капиталын 31 ғынығар тәңнәк түлібір оңғылар. Бу туғынан сихили бігігі білсәрі біт үлі оны социалын сайды министерстве тігір тағысты біт, оны бу министерстве джекерген етені демографическай политика салатын салайтшыта Сарданы Самсонованы күтті түліпенінен кәпсәте біт. Сардана Василевна білеген сібәскі бар болықтағы. Үтеке әнен, Сардана Василевна барғынды? Үтеке әнен. Үтеке әнен. Үтеке әнен. Үтеке әнен. Үтеке ә Отот бу дойдудунен вобсенен 12 национальный проект билдирилибите. Олотон бир сүрүнүнө бу демография проект болор. Бу демография проектин чечетинен вобсе 5 федеральный, он тенге бу региональный проекттер. Олох кирин үлөлөнөрлөр билген да. Ото бу сүрүнүнөн бу проекттан именно бу оло жекергенге бүл проектин чечетинен ити үс хама телебир эби кемелер кирдилер. Ол курдук бу олонню 14 күнү Республика бит Хилдархана бу маннык сыгынагы төрөтөгүнө ула жегергеттерге келгеттер үйүргө сылла ханамыт ыякыйли баттаты. Ол курдук бу жагыл чертетинен бастыкого төрөтөгүнө эбеде огону иттеллака 33-агыс мега 12 солкубай. Бу бир жекергенге колдор көрүлөр болгон. Эти бир кемнек болгон, же? Бу бир кемнек төлөбүр болор. Эки төлөбүр бу жекергенге 2 сого төрөтөгүнө эбеде иттеллака республикадагы ия капиталын быгытынан федеральный ия капиталын 31 ыннаак сумматын ылыкка сеп бул эбетер катчытыгар таарелебеп боллакка 135-970 солковый болор бу. Бу эме бир кемнек болор. Онтон үхү сого төрөтөгүнө ого 3 сагырдылы ыйын айы көрүлөр эме пособие көрүлөр бу кемее бирига 16-906 солковый болор. Бу ити үхү сого төлөбүрө ыйын айы көрүлөр төлөбүр жекерген догодуттан тутулуктак ол курдук бу эскөтүн жекергенге төрөппүт бири да хамна 4-2-19 солковыттан намыак боллагына бу көмөгө кини капсын бу көмөнүн тууганыктак
Он тут дуб полагал сват, да? Он тут дуб полагал на хуах, бо именно то не мебо критерий дах, где когда доходы учета на один огнан бранду манна, ти именно на руке имей нам болбака, именно среди дошел один день учил это доходы были утюрники то гинча день, который для турак блин республика, ол кемей там нам как полагана, у нас сегодня на рыб полагал холобра бо бестен, вистен вижа холод, где как гетер холобра сегодня то дюксе кабулдар болак букемного. Ола то холор будет, бой кидинчо он то усл готовит болак. Ага, бой ус эби кемерге, бо холор холобра то сунью, и кидинчо он то усл то сунью манеге кунин кенитен туребит болак таранеде. А то кахан лахтарай, мастакулар. Ота бу заявление тен, ота бу дягал күйгер кирен уже влага кирехтах, он отон бу төлебедер уже социальный халтынынгы заявление берен отылан баралар боллаға деп, төлебедер, он отон эти сумма тегер этен ағар боллаққа, опсая бу манна вилеяхіне федеральный бюджет тенеме көмі қатшы келер, етене республика бюджет тенеме, оно опсая бу көмелерге, дейвіз көмелерге, бу алтығы устата да, сөйбет өтсілгадері, он то сангар миллиард сумма көрілден тұрыр. Сәу Сардан Васильевна, хитнерінгі хин мақтына бұд, алон жа үлағатер сәтейлер бағыр бұд. Мақтау. Күнді доғаттыр ұттын, бұйыл 2-ші 19 сылға саңа қарачан ке хейджа атер кәлбіп болаған, әйті көрді бір кемді ақтөлі бірі туған айқатын сөпкен үңірі бұд, оны табу сүлді үшігей, тіргіділі кеге олығын үйгітін ұстырығар сөптөк, яқы тақсы бүттен білеттер үшігей. WorldSkills-тен әдір Иделяқ Джонс әттіс регионнағы ағыз чемпионаты республикаға бүйін әттен ұла сағаланына, манна саға сірін бары мұнығыттан тұхынчаттан тақсы кеге күттір әбіт. Бұйыл сағының өз бөлігіні компетенция ақсағына 112-ге тейді. Арық чәлбәк, 112 компетенция. Бұйыл сағының өз бөлігінің чемпионат 10 муниципалитетінің лига ұлығығыр жүкілістейгі, Нюрингрейгі, Мирнейгі, Жатай бүйілігір, онына қаңалас, Томпо, Чурапчы, Менға қаңалас, нам ұлыстырығыр, сүрбет, 9 балақының барар. Білеген бігі бұ WorldSkills-тен бүйінгеттен сағаламын Саңа бұт еңілімет, бұл ұлысты бұл қақы берің? Үтек әнен? Үтек әнен, жәк әлі, естіген де. Дәрі ұлыслау көріліш, бұл бүйінгеттен WorldSkills-тен көрек сағаланына еқі, жәті әл бақ компетенция еқі өлелері, онына өпсенің қайдық бұл ақтық сағаланының. Меқа қаңал сұлығығыр 13 компетенцияның болы дұрар. Ол күрдік 5 компетенция, әлбетті 5 қайысқа студионларға сүйбекке астыр кердері. Оның ағыз компетенция осколы олырғыр. Икі сірінен болы тұрар, бұл мантан ұз қайысқанан Покровский колледж базы тұрар, оның 4 қайысқанан үш школы базы тұрар. Опсая 200 бияғы сүрбеті өт күттәтші бар, 16 ұлыстан келен қаналасы районығыр келен күттіқті ақтыр. Ұлыстан келелердің ба? Ұлыстарттан кәлелер, да? Арас ұлыстарттан бар. Арас ұлыстарттан бар күтті. Отын, бұйылғы сыллағы ұраты тәте түгі етші отығар? Бұйылғы сыллағы ұраты та басын тұран бұл қайысқарта 112 болды. Бұлырын 6-10 компетенциянан болып бола бұйыл 2 төгілер бәді. Осколылар сөбдіақ күйіске күттан әрлер. Бұлырын бігеға осколылар күттілара қаракүй болағаны бұйыл сөбдіақ әрбә күттәтші бар осколыларда. Онынтан ұлыстар әлбәтілер бігеға бұл жүкізгайттан ағалан болмаға мүкәміне тие күттәтші бар балыр. Әте WorldSkills күрдік тірәйін опсайынан бұл оғыға болдың, әветтер ұстыжыңға болдың түгі берері? Кені едесін тағымын өдеттерге түгі берері? Мен түз бәйім ғана бар бұл WorldSkills-ы спорты күттіттен еқін бағарау. Спорты? Мүчілі таққа спорт высших достижений, олимпиаданы күтті күрдік. Қолыбыра бұл маңына кенлер күректі дойду, хама үшуге сақайлары отақ, Россия аң дойду, хама үшуге күтті атшыларын күтті кейсен бәлірін бұрғаланын көріктірін сөп. Әте оғыға үрде құлқан стиму болар. Онтан бұл WorldSkills оғыға кене ұшыталға мен үрде ғалдаға берер. Кене арылығы жер кеге бәді үйренер, саңа үйрек тірілерін көрір, саңа атын жонлары күтті білсен бәдін тағымын үрдетен сөп. Үйделарыға, конечно, ұлқанды көмілі әр аға.
Бигэ олор бут холбра, ну Покровский колледж, холбур курдеттаха Покровский колледж олора, манна кэттаннар кинлер, элбэх кинни кэттэр бирсэн, хамнаран рэттук уладыннар аллар. Сөйөп жары Владислав Гүрлевич, бұл ғырды бихақау айферуынан тақсанғын кәпсай бекер мақтана бұд, онына бұйыл үкі түгіл әлбәбі компетенция жа барты сетихіләк боларығар бағыр бұд. Мақтан. Дәді ғырды санатымын, Покровскайдағы колледж директоры бихақа тақсан сібәске, бұл ғырдық сүрдәй шүрді кәпсай айтан, онын жәп күрдік, олата оғо бәйтін үндікі идетін таларығар осколар дәқтен сілден Жаны кетірі білсерігер, бұ едетін тағымын үлдетерігер, білетін көңіртін, көріптін қанатырығар олыс туғалақ күрақтегі болар. Бұтанын жа, тұн асколог олары білеген көріп олақтарына маңды күрақтарын тұры тұрбаққа күттір күтігер. Үңір абыт. Салғы бір абыт, өсі бірін тіріңі соның барды отыр. Қақдан әхе сіліттен ұчуын айдар, амикумасинден олыс күстеақ антибиотигі оңырын тағардылар бид. Антибиотик Сибир қаддан әйтін сәліттен көстібіт микроорганизмнықтың оңғылдар бид. Тұятағы бұ көріңе Евразия қотығылы лейін өттігер. Ол егер инисиеттен ұғы келінге дере Россия кең сіргер өстігер. Учонайдар қазда көріңе сәлін өреттен әтінлік антибиотигі болары сетістілер, саңа вешіство лаборатория слобетігар тұрғытуға үчіге түмігі көрдірді. Салғы әлбәқ тестеген тұрғыту барықтақ, әтер әрі номноб антибиотикқа олақан әрілі ұру қосыптен тенчейін көрбіт жон әтелері біт. Оның күні доқтыр өттейте ұрдық, әме жікті бұ бар микроэлементтер, әме сүддәқ туғалақ антибиотиктер болан ақсалары біт. Бігі бүгін әпепі құрдық, қарчыны таба туғаны аттаран тұтту туғынан, ұрыну туғынан кәпсет ектіақты. Оның қоп сәбітер, оның тағынан ете білеген анығы тұлылар балыр де электронный қарчы, криптовалюта, кәшбек, мейлә, ете туғы барта. Ете туғынан бүгін бігі әлбәғі білек пітті аныңын, оны тұн бәғіт әйтіларғытын еме қаяндағаны берәрінден Манна қатшы тұғығар, қатшы өлі түмеге дейін өдөбілі берерін ады дебіттер, өлілер өләбет әрәр болдаққана қатшылаққан, олар әкенеттен қатшы қапытал, қатшы аты тұту инструмені, қатшыны өлі түмегін бұхетінен ұлынар әрі болдаққа кейініне толқындан сөппі тұттуққа тұғынаққа сөппкен көрі өтчіміз сұрияр. Оман жа күтатын күттің сұрыйыңден үңірі өт. Қылғыз реклама тұқтыңыз. Үнді көрәтшіпер әсеті күліті кәәнін ағырды болуын. Бүгін әйге өлі өрәк күнін түміктенге, түйерек өте жәғітер кәлін отын. Жүгіз жоңғытын, жәк кәргенгетін кәтірі остыл толырын ағылыру бұл ақытна еқі менеге сіңген тәлі ағылығы болғар ауытмалтын кейі. Үшігейдік сыңданан күсті уақытта ингірінер кетігер, оныртын беге бері бітер кіттігер бітігер ингір абын. Мен бұ әлейбір айыр тұл ағатта Алексей Лисевич Колоковский өксі көлі қолі өксі сақан телегенция тігер сұрғын тұтандырым. Бұ үйеттен ордып кем анырат тігер тақсы бұта. Сүйістен тақса сұлы ұста тігер сұрылылан, анырат тігер сұрылылан, бұ кенеге білеген дағаны нүчелі Қатшы тұғын әмел өсі үшіге дегетер, ол күрдің психология соқуының бұғытынан сайдыты соқ кейі культура солтатын, онына кәлін кәлектәк материалінай ұйғы тұғығар дейіні күйен өйдебет, өйдірді күйіға соқ. Бұғата кені үт қағамат сор көстемет дейін өлір бістер күнігер ұрыммат дейін. Жа бұ тұғынан бұ әтейте білеген түхірінағы. Оны бігі білсәрі біт финансист кейінің ұрды бұл Дмитрий Никитин бағасы Дмитрий Бехақа студияға кеп. Дмитрий кетірі көпсет ехті, Дмитрий ғана тегер баяға теме көпті ғарын, түрек әнің екен. Түрек әнің. Алғырын көпсет. Дмитрий, бұ Алексей Лисевич Колоковский қолуыра бұ үт қағамат сор көстеме дейін өлір бұстар күнігір ұрымат тен сұры ерді. Әтін әйін тұқ тяғаны ғыны, онына әтін дөбіл білеген тәғір ұнағы. Бігі білеген осының үйте қатшыға, қатшыны ұрынуға түхі үйерінен әрәбіті дұй әбітер олық те сайды бар бәтті? Мен маңықтен құрыйдым де. Үкі түйінші ұғатты Аллаха балғаныға Российская Федерация правительствата стратегия по развитию финансовой грамотности населеденден программаны ұлбіта. Ол программа әйінен тұқ исследование бар бұта. Чинчи.
Олчинчие маннек проект. Проект содействия повышению уровня финансовой грамотности населения. День проекта Генен Олчинчие Барбита. Новоллана Бехиги Бу Икитахинчо Уон Ассал Тюмюгунен Бастаке Рейтин Бастаке результата Белиннади. Новоллана Холобур Бу Мин Белемненен Бюгин Кедербер Бу Республика Саха Якутия Ол Рейтинен Бу Распечаткалатым. Манна Костюринен Холобур... Манна Сайка Кудрюхутен Септи. Бубалды. Ага, эти бар. Бу рейтинг кастрюльном колор бхи регионот, бхи республика выполнена без группанан арбитаритан Д, А, Б, С, Д, Е, один без группатан тордус группа арбити. То она это была хана били, бастакетто били ден, он новола на эти битахи группа. Кирбипит, он там был на навыки финансовой грамотности, финансовые инструменты, банкарта, депозиты, торга, биулана, республика, нехлини, табаска, группа, кирбипит. Олата и Никихиджар. Олата и Никихиджар. Он там, кадик, был... Алгар, улын, спят, да? Манны кайын кайын индексинге бу формирование сбережений дене. Сэп? Холовыр, бу туаққа валлағына бихи жаммут Россия опсай Туга бригена была на сюрбевес бригенден, респондентера питавиттер, вклады депозиттерга кыттавиттен. Он там, колу, бихи нехеленне бит, бихи жомы была на тюрдюнеки бригену биттер. Ты. Алата сайды барбдага де? Тутта бит, бихи республика бит нехеленне та финансовые инструменты активно тут тарабиттен бахарабит, бу исследование тан. Олата үп инструменты ден холур кейт угат ен сөбі? Атөте эпитін күрдік депозиттар, бан карточкалара. Холуру бу бан карточкатын туттуға болана, амия бихи нехеленне бит туттартуға опсай тоқтан үрдік. Дойдут-тутен, Россия партнер. Вот эти депозиты, они багарым бедах пить не эти холовра, хотя киллер ханнер уран берелдер дирду, эбитер были экономия лан тут тулар дирдлер. Хох, именно бу мене дойпинем бу следование тох банга урнуден. Бангурдери. Банга урнуден. Сэп, че бу чинчиену холовра кордюбит сэп, он тенде бихиги бевит билигин бу кихи. Тебу кенери кихи улехит кихи, кене хатчатын сатан табату ханаригар самы сүріні тугу билехтәрі. Олар кене хатчатын қалттенге мәні үйіппат тұғылар. Мен хана бар хамай сүрін тұғы джекерген расхода, опсай расхода доходуттан кыраулықтақ. Разница та была на уровне говорехтах. Антон, холовор, блин, все кредит тема туспа, как всегда бы положено. Ага. Была таки не расходы на чатихтах. А расхода доходы там кровохтах. Просто идука так не. Сэп, а ты не криптовалюту, вон электронных отчетений балов, дети тухтри. Оттон интерьерги джон бары билеллері болу, криптовалюта ден тугун бар мейттен ордук билеллері болу, виртуальны хатчы ден. Виртуальны хатчы олата кихи маннык тутан, кумаға курдук тутан кайен көрбет специальный программанан оңғылуыт
компьютерный код на ногу ловит виртуально хотелен был просто люди погоремите. Он кине хайдах кнари эти лорен имея хочу курдуга лорен была дету курулята гад. А тон халвор эти биткоин ден хамай распространенный хамай тох криптовалюта. Оно интригирует, конечно, билетер. Эльбахчон фин оно качеда эдор бипулох тахтар. Олганам баран эти хаспитхил тюмюгінен эти криптовалюта хүлдях курса хүлдях түптісті эльбах кейхе качедан мейхүтер битпулын хэп. Батыгия хоконунан конгуленырду? Хоконунан Бизнесу комутунан онук официальный хождение того. Сюда бивала на салги все бир где-то студияга нарехпут бахал стебиха киллерингера манна бану лехте кыданы теринче вакелле анан дек иннеге терими бу кестек манна ларомут эсэ муста муста бут кепсиден яхпит анан дек кыданы бахал са студияга киллерингера бут бу бан лехтин бу хитинан катчыны гетеру лехе хеджет кей боларым фэтна катчыны урнуга катчыны табатуханы гадя сэттяк бахал стабаны кейн оларны кепс. Сыран, оно мана отгляхар мала нургельбах, блин, эссельбах. Улихин Джон Богате такую дава, калере кредит ланки в Хеллер, он на хорогор, вот там макал полахтар на антикодерн кейн хапаттар, он на то хакиран халалла, хабала хакиран халалла. Бола таки хи кредит лар болла на хаян да на солла сутта. Ага. Чопчу. Ага, чопчу. Бо халора ипотека хала бундир болла на бюджет лар бундиен кине обихатин нанду галыхтах, эбетер халобра тюльпен лар болла на мин бо хаммахым тюльпен лар батиерден илыхтах. Бартын ағынан хоттанан баран. Халбы идаға төлебірін бачағы олар, мен бұл бір ғылыбыға маннық төлебін, маннық лақпына меха тоқпардағаны ұлханнық оқсубат, ден хоттанан баран ұлықтағы. Беха қайдақ каналлары мағына келелер, әй маныға білетім, әбетір табарыс бар, бұл маннық телепен бар, ханға телепен тақыбыт, ханға ноутбук тақыбыт, ден баранлар, или шуба бары бит нәжігей, оны ланкеп хевін ден баранлар, тұқы дауықлары ланкеп хелдер, онына ол қабыланы сылыбға соғы Бәдәргәрәрі бол бақы джекерген нәғзін орғы джекерген әргерер мен әрхаттардақ. Ол джекерген бюджеттер ұқсулақ болады. Аха. Оттын білген бұл қатшының тұппаққы білген карттағы тұтты әрде бітті. Ете карттағы тұтты кейіні бір әдіктейді да. Дмитрий Антоқ тұқтың әрде. Қас бірді джекерген бәйті семейні бюджеттен қайықтақ. Оно было на колор, мин бем ханир бинан было на картанан тутар было на ол бюджете хурьерга чепчир. Ол гнан баран кас биди кехе бете бахарар. Хорохтор колор читрат кеда хурьен бюджеттерин кайхтар хабол лагади. Вот эти картаны туганы не бригин барутит кидагади. Бригин мечан барта туттар. Холобра хачинан келдагане бие кашлык тутар хачинук танки вебит онна ахпахау тара толюхр тахпатна ханна барбутан то хабар абутан билимех патен шап антан картаны туттар болахпатна бригин мечинек приложениялар баларди мобильный банигинден. Ана холобра картаны бигун махинга толюхтим антан париэспер тахнер гиптим барамын интернетпун толюхтим ян холобра кие бартин билалар. Олехен кеннеке и болам баранган эбетер неделя ай корохун шап тоха хачи барабукен бие хачи кир бидин олехен картаннан туттар бидан кихеха удобный табагастах болар. Вот эти картаға холубра эми кастырюттяхте кихе картаны билетер галып одун умнар этинне бие хадди вернехтяхте чоғал эти эн ишу шубайты кеттин дебарсан ағылгас оттурга. Хаддах верене бити бейне. Барыстой кендері жон. Атан васатан тұран картаны аларға пинкод берелдер, пинконверт. Ол пинконвертті тұспа картатан үмдәжі ханада. Холар умнан кәбейхем дейл болаға жиға халаран ду, әбетер кашелок сумкан ихнаға сейбігі үмдәжі ханада. Олата картаны тағығар бұл? Аха. Холабра карта тағығар хүрген кәсіп болатшылар хәп. Отчығына ол картаны улысыға кемері болан ұлағына баран мағаңынтан разы атлығын хәп. Антан анық тұспок тәжі болаға картаны хүтірдәқітіне сразу баңы зонаңыз, әбетір баңы бәйгіт еңіт ұлан араттары қытын шәп. Отчығына ол картаны кемді тұтты бат, оны қатчығыт иннегінен шүппәт. Антан холабра күтік
Хатчанан тахтаха кашлёкка, кашлёкку хэтэрэн кэстахана эн тэнгэ ону кэтэрэ мия хатчан хэтэн халар боллагаадэ. Хэбэт хэнчан тахтам, хэбэт хэнчан мия хэтэн халла. Антан карта вар бар боллагаана мин карта мун зомба гюрдан кэвэ хэвэн, баанга урамна раттаран кэвэ хэвэн, ачагана ол хэбэт хэнчан мун кимда туттуват, мин карта мун ханга тан пирэву пустатам мэн, ханга карта нула бун, онна ол хатчан мужэ бэбэрэр бар болар. Эннэгэнан карта, хэбко туттунахха карта будан безопасный. Картанан тухана анды бетер, кумағынан тухана рген ордыр анды. Минда. Картанан шы? Того. Того да, ата түрген байдык. Раджиген бұлғатчеген, орылғы, неген. Араны, сүту артылаттан болы. Қайат орды бұл? Қайатад ордыр. Ордықта? Да, иккен ордықта. Картанан тұттам, кумағынан да жәдем. Қайат орды бұл? Түргенен тәрін алишканна тәрін амын барам. Карта дин покабил бакайча. Улелеве тенимба. О, мен түгіне наличканнан хайырбан. Бұдар дұрабын. Туттарбын. Айтын. Кірді өппінді де қая. Онда жүз ба. Қайдар неудобный ба систем. Қарчыны картанан туған арабдық туы кумаға қатчыны туған арабдық туы? Мен лесіне қатчыны туған арабын бе. Туғыда туғыда үстайыппын. Картанан? Тоғы едаққа онына кешбектер балылар, онына ұрыны қосып, можна скидкалағы барып болыр, онына спасибо Азбербанка дейін тоқ. Тоғынаған? Төжіп шысы білдерілдері елі ма? Да. Қолы бұра қас? Білдер, қолы бұра мен Владивостокқа бұра әлді бұдым сайыны. Онына спасибо Азбербанка, мен мағағынға керем мен, почти бас қол бұдым. Оты картыннан туғаны туғынан біләғанды егеріне арағаны программаларда ғайын? Қолыр өте құтығанағаны? Қолыр өте құтығанағаны? Қолыр өте құтығанағаны? Құтығанағаны? Өсі? Өсен оғдар бұт туәрі нандалақтарын тұрын. Перевод? Кэшбэк үйінден программаны біләған? Ауа, ауа. Оның кейін атауы біләған. Қарты егер программалар балырын біләғанды? Құтығанағаны? Мобильный еще бая. Да. Джонгор, хачик, таргар, телепенгор, варгарин, еще бая. Эти Джон Сергей ханатын хиттахтын оттын ордук агам Джон у хатчынан идже хаджарын ордурары бит оттын эдер өтті картыны ме табыгастақ ген әтелдері бит. Бұл манна көрәтшілер бит мейхуриялар картылақ табыгастақ урынуғыз бер книжкабыды тухалақ ген ме әтелдері бит дәребінеғі хатчынан ордук урдук улахан кураттырғы карточка ордук ген әтелдер. Дети картыға бейхи тұқтан ағыққасып, құлыбыра білген манның бар болар деп. Біле вайфайдақ карталар. Итінде ме ағын ехендер манның ле уран алыхтарын неме хөпкен курдуг истеу. Кече хулу тэхур унай, уон этинен тэки хада харсынықтар. Калабра картаға Wi-Fi ден бар хэп, мэннэк знактақ болар эсэ Wi-Fi картаға. Ол онан тэхэнчаға дылы 5 пин-кода хайыр. Пин-кода улбаккар мағахынға дебден төлінергі удобнай бағайы. Мэн пардавеске бербеккен, мэннэк терминалығыр жүгахаттахана платеуғың аған қалар. Антан арас тохтар балар ха жаннар джаһ жаннарын эленнер терминалы джаһ жаннарын автобуска кин анды кыналар ден аны хор картагатны жүдүк тар тахатна онна картага ысымыз холбаттырды хутна холбура картагаттан хатчы хулунда ден хараз ысымыз кадергина отчогуна кеһе билер боллага ди карта бүн кемере хатчы хулда ден так бу тыгын чагадылы ден турар ха тыгын чагадылы покупка он холлар эле боллагана үлелир холбура Бесім хайыққа хайыр болып пин-код көрді әуәт, антын тіхінчеттін үхә олар болғаны пин-код көрді үйір. Олен ұлыған сұлманы кімдер ұспейдан ұстыбаттар. Мені етабында. Оттын оның қолуыр автобус кайынан барын ұсымыз тұтақтына маңық бес мәғағым ұлылу біттен информация кәлдіқтіна қайдақ түгін еқтақтыны мен. Антын картағатын тұқа приложениялақ болаққатына сразу картағатын ұзаба күрі Арат-араттарын кеп әғіп, әбетір баңға зонаңғыт, мен карта мұхастарарын бұл мүшеніктір операциямыр олдар дейін дейін қытым сөп. Ол қатшын өттен нүрекпін әп тұ? Антын құлыбыр хен бір тұқ бар операция барта солақ болыға дей, ол хен баңға бұраңғы заявлене үрек қытым сөп, әбетір полицияға месразу заявлене үрен кәй қытым сөп, өтсоғына қатшығын өттен нүрек тұрмын сөп.
Сөп, оны болан айты, итінік түбірді картаны бүрікен кенін қарманығыр ұқтубаққа ұрттаққына. Аха, шүйдік қашылығы кейгер ұқтаққына кімдіғаны әхе картаға түрді е оғайдық. Аха, қарманыңа бол баққа үшігеддік ұрына ұрттаққа дед. Ал әте карты программаларды ақты қастығын, әте көрәтшілер бі теметтен әттілер де, кәшбек, еңденің бөп, әте түй кәшбек, Холора бігім бір я хочу бути тобі картаннан банкоматтан брамут хочу ставут ебетер магінгата люхбітті, о магінгата люстахбітне ебетер інтернетнан тугар ластахбітне біяха бан бу карт біє мен як бан тахарбут картан тутаргітнан індіан келері ігар бір кі бурхентнерер ебетер мілетнерен хебхе, ано кіє холора хібет хінчаттан бір кі бурхенан тенін нагане ано брамут мен масхохлеп курд повар боладітан, інняганан кіє картак барстах болар. Әбетер мейләген бар әп, қолыбыра картанан тұттауын менеме, онтан кәдәрігі мен бұқ картанан қатшы бар ауып бұнығын деққыда мейлі төнерілдір. Ол мейләні мен мұнямын, ғылығым болам барамын білет, қаттықтағын әріқпін сөп самолет білет егер. Қандар көтен бар арғындық бұны, әбетер мейхі ол самолет білетін тәпчетін әріқтерін бейін бірген мейін бар хигаровун кра да вола. Отчего оно программано туга нагман каратик барстах таксикаем. Колати мин эби телевипин бем телевип хачу тенер брен. Ага, картан картан тугор ми кире хеджер болар телевипнугар. Эби тугор телевипин холара картар холга ким хаат телевип илюс ми хаат телевип диллерди. Олт ондуган телевипин хигар кире хеджер болар. Ану бан бан арас арас тухтардах предложениела холобра. Олхин били бен бангар ми хамандик бардо дингин игд хансеп мин картар мандик. خوب بطور قهپ تو، اول ترمین من کارتر ترخون شد تو جن ایده ندا بان لیتن. جا بیلیگن بیهی سالگی افسانه خرچنه ساتان توهانی ون بو بیهی کنیاگا لغ پتوگر قدخ اورنو توهانن میه کبستی خبید. اول اینی نبیهی خا جا بیر ادلهام روزالی باری سوا کل روزالی و هست استودیا کیر. بیکه هنر روزا بو من نگم. بیکه هنر. روزا بو بیهی اکسکولیا خلقتی Хочу туго не напитин ето друго се, но нече ејха кирбиткер етека, кине буколкоска се ругните кер чија сакалар бај жона килер баке туран, харчаларен ту халака ту тувака кухаган жалле кол курде каргуга хартига кулега барилар, олихен бај баттар ген сори буте бит, буманна. Ен ите дебилеге тера билеген тесеп се хагоне, воне биеге аридано култура бут улари бута булоди ханивин. Тумин улари бута булоди ханивин, тоа е така. Білігін даже әдәрі чөті ұлан көрді құнеде, әте арғылағын жалғы көттігер қолбыра қоңық дек құхып, қолбыра білігін әдәрі чөт барыда спордынан жарықтанар, ағын өттігер әме көрінер болуы, онына атын үп қатшы өттігінен білігін әлбәқ интернет қадағаны болуын, кенеге ағады болуын, да, тоқ күйдір болуы, онына атын информация әлбәқ Ән бәйіғін бұл қатшыны сатан туханыға білейім тегер ден әтір тұқтақын дауысына әтет түгі қайдаған? Атын, аңдайды оған инвестордарды әтелерін күрді қатшы қамсағының тұғынан орын Баффеттан ұрдық білер кейі оқтын атты бұр, оның отын бұртын білевен ден қайдақ тәтір күйім соқ, қатшы қамсағының қатшыны қайдақ тұттары тұғынан үйретәмін бәйім күннәғі оқ бұр қайдақ тұғаның күнсөбін интерегермен жабы білген үйретәдәрін жақ қағып. Құлғырайте, жон үсті тұғыр дүк болған елдер әбіте етінік, анан үйретер білер жон қатшыны адан тұттылға. Ода бастыдан тұран қатшыны үйретерге бұланырға өрене қынады дейінде, маңын мен білген әлбәқті әтін ағырды кетті. Онына қолыбыра күннеғі оққы, мен ғана бар сағылыққы қып қолыбыра қатшыны ұйдағы расқолыптың категорияларынан араран. Қолыбыра бастығы категорияға Құрут бары расходтар, екеске атын расходтар, онтон үйіске қолыбыра қатшыны бары расходтар ден әп, қатшыны күтчетар расходтарын бастықыға ұйайы бігеге өппұт қатшытын төлі бөйді, ақылық бұтығыр қатшы бар әріте расходтар керендер. Онтон екес қолыбыра категорияға бігеге қазбедді кейетін әлбәқ кейі білеген неделіға қастадағыны спордынан жарықтанар, кемер атын хоббила, қолыбыра бұ, чараханай телефонлар атылағы, телевизор алабыд, ол расходтар керелілер, онтон үхіз әтік қамын құхаған расходтен болар, қатшыны бар ерден, әті біге таксинен әлбәқті туғанар бұд, сатылғы жываққада қолыбыра, әбет айы баран бизнес, ланч тұтықты, ресторанға, кафеға баран ағағын, жеттен ағал баққа кенек расходтыр, оны күтчатан атын категорияға келлерен берен қатшы бұдын қолыбыра экономиялырғы, оны сөптіақтық туғанарғы өрене қағыптен сөбелендер. Аты бәң әте кәшбек бонус мейлі денір тәт туғанал?
Атом миллионы то хамапин якхэ. Эльбахта котор кихэ хобра кэджикты даанын билетин сынатын энергетик экономия лэнсэп. Онтон кэшбэк дейне туханабыт. Самый хвилюр кэшбэгэм якхэ бензин кэшбэгэ. Вам барэм бирдэмэта басқа даже куттуну кэхэ бензины муньян баран. Онна Блигин Эльбах телефонга сыгыры бар бабарды. Хас бана айы бәті бар дек көхе, идағы расхоқын қайыр, онтан хаста картынан туттар бұлаққына телефонға рағынай сыгырылары туттық көхе. Онны бұлана қобыра картағын ылағын прикреплейден деген ұтшылыт әттаққыда, онына көрек көхе қобыра. Мұқырытык білем не бітім. Ән бұл ұйға телефонға түхені барабыққын. Телефонға түхені барабыққын, сыңяланға түхені барабыққын. Қандары баран ахабыт қатшын түхені үйденді, подарыққа түхені туған бұққын. Оның әтінен кірдік баран істаққан әмер ағанай категориянан ағын көрек құхып. Нөйтші байдық бұлыргылы чек тағаны, тұқтағаны мүнне баққын. Амастан бұланнан халыр бір қолыбыра ондығы мүннен халабыдым. Үйі бұға оқымағы барды сұтан сұруға дағаны көстіп болан қалар етілдек қойып. Вот эти уруну түтігер кейдіғақ бітіне халыбыра Дмитриян финансист бұғытынан түге сөбілен әді. Қандақ уруның тақ біте бейге? Уруның бұрлағына кеші әдір әддіғаттан халыынады дегенде Кейі бәйті личный пенсионный капитал оңыстыр білген кәмек әлі. Тойызда қаты пенсионный возраст бұтамия үлден тәйім берді. Қолы ұра болдағына, өттөте, конечно, тұқ айдан үйін бұл таққа дебіті де тұқтың темаға. Пенсионный возраст бұтығыр тегі құттойден вопрос. Оның бұлан әте вопрос, конечно, более актуальный был для Диханевым. Холовора, бир манык примера ағылық пыннаға бағарабынде. Холовор, әдір кеге үлдік өраған бітерәр, антон үлдіға кейрен, холоворча хүлбеве сағаттын үлдіғатағына, отут сыл ұстата қатшытын ұрынынағына. Холовор болағына, холовор минақ бұппынан, Это бир кухан тох привычката табахтаган демарди. Күнгі бир пашкентарды болана карата үйге үстегенчене барыр аха. Ол қатчына холовыру кіне ұяй үстегенчене хыны кумаға государственный облигация уырар болана. Онна білігін үшой баға программа бар. Государственный программа индивидуальный инсуны счеттен. Ол Эти программанан туханан кіні үлелер кігі бәйтін налогын НДФЛ, налог на доходу физических лиц, бюджеттен түттірі ұлынар бұраттанар. Ол ачауына бұлдағына кіні эти ұрын олара доходынаға үлден таққар. Отут сылынан бейхен бес сағығар тиергер бұлдағына мен аршут тақпын мұнна. Дәрі, қас болары ол әдірі дағытты мүнне бұта? Ол үсті түйіншіне үйге қайырды. Оны болағына тұқтен болар. Дмитрий Кумағы бәу ағылақ? Отыт сылынан кене мүнне бұт суммата бірғенің қытта аған тұран 5 миллион 300 отыт түйінші болын таққа. Бір квартиры олар әбет. Бір рекламатық сұғыды отырғанда бейінгідері белгі боларыз.